orí ọba kò ní sáláì kádé, orí adé kò ní sáláì jọba, Ọládọjà Àkànmú l'Olúbàdàn wa tuntun. Orí ọba kò ní sáláì kádé, orí adé kò ní sáláì jọba, Ọládọjà Àkànmú l'Olúbàdàn wa tuntun. Orí ọba kò ní sáláì kádé, orí adé kò ní sáláì jọba, Ọládọjà Àkànmú l'Olúbàdàn wa tuntun. Orí adé Ọládọjà Àkànmú kú oríire, Olúbàdàn tuntun kórí jẹ́ kọ́ ọpẹ́ láyé. Àkànmú oníwàáre, ọ̀rẹ́ mẹ̀kúnnù lọ́jọ́ tó pẹ́, ó ṣòṣèlú di sẹ́nẹ́tọ̀, ó tún di gómìnà ìpínlẹ̀ Ọ̀yọ́, orí tún ṣe Olúbàdàn. Mọ́gàjí ilé Ọ̀padèrè, mọ́gàjí bìbí Kọ́láwọlé Olúróbí, Yunus Àlàbí Ọ̀padèrè àti gbogbo ilé Ọ̀padèrè wájọ pé ayé Olúbàdàn. Ọmọ Olúkọ̀ aláìlú, ọmọ àlẹ́tẹ̀tẹ̀ kò fún jọba láyé ìjọsí gbogbo ayé. Ìfẹ́ bá ní èdè àgbọn torí wàá máa fúnni lówó, wàá máa fúnni lọ́mọ. Láyé ìfẹ́ yìí, ọ̀la ní fẹ́ bá ní èdè àgbọn torí ìwọ ni wọ́n fúnni jẹ. Èmi sọ Olúgbò pẹ̀lá o, Olúgbò pẹ̀lá o, èmi sọ Olúgbò pẹ̀lá, Olúgbò pẹ̀lá o. Torí èèyàn lọ bá sọ Olúgbò pẹ̀lá, wọ́n á máa lówó, wọ́n á máa bímọ, wọ́n á ṣòwò, wọ́n á jèrè, ayé wọn á tòrò bí omi àfàárọ̀ kan, omi àfàárọ̀ kan ò tòrò bí omi ìyálẹ̀ta nínú Olúkọ̀ aláìlú. Ọmọ kò lè dé mo fún jọba, mo pa lànà méjòyè mọ̀ yẹ. Ọjọ́ lọ́jọ́ ọ̀run Ìyábọ̀ lájà rẹ̀ lè yọ sí nílé Àkànmú Ọládọjà ọ̀dọ́jà ńkọ́ya onípẹ̀lá ó gbé pẹ̀lá lóde ọ̀yàn. Alágídí ti gbágídí ẹ̀ mú kìtì tá a lé bàbá yín. Ó bá yá dòdò ọ̀yá dòdò bó lè wọ̀ mí dákun mọ́jú mi bàtà sọ̀yà fi yí gbé gbà. Ọ̀yá dòdò ọ̀yá ti dúkẹ́, ọ̀yá sì ní kékeré lérí ẹ̀sìn. Ayọ́lẹ̀ lóye kó tó di wọn wá dé nínú ní bá tó bí ọlọ́mọ. Àkànmú l'Olúbàdàn, mọ́gàjí ilé Ọ̀padèrè àti gbogbo ilé Ọ̀padèrè ni wọ́n ń pọ̀ bá kẹ́ẹ̀pẹ́. Pẹ́pẹ́ lòun ṣe nílé ẹ̀rọ àtẹ̀pẹ́ lẹ́sẹ̀ ẹ̀tẹ̀ náà. Orí ọba kò ní sáláì kádé, orí adé kò ní sáláì jọba, Ọládọjà Àkànmú l'Olúbàdàn wa tuntun. Àkànmú Ọlọ́run ọba kíní kẹ́kẹ́ oníṣẹ́ ẹ̀mí rẹ̀. Mọ́gàjí ilé Ọ̀padèrè, mọ́gàjí bìbí Kọ́láwọlé Olúróbí, Yunus Àlàbí Ọ̀padèrè tí gbogbo ilé Ọ̀padèrè ni wọ́n kí bàbá kẹ́ẹ̀pẹ́ láyé. Wọ́n lẹ́kùn oríire gbogbo ọmọ Ọ̀padèrè àjàgbé ló ń gẹ́, kò séwu lóko ló ń gẹ́ gẹ́gẹ́ fúnra rẹ̀ ewu ni. Gbogbo ọmọ tápàdé ń pe ọmọ ajíbárò gbégbá kúlíkúlí lérí. Àwọn ọlọ́mọ eégún gogoro tí ò gbọdọ̀ dúró lábẹ́ ọdún. Tọ́ba dúró lábẹ́ ọdún, kólókóló rí rẹ̀ akọ́ nǹkan. Ijó tápà ni mo lè jó, ni mo lè jó. Ọ̀wẹ́ tápà ni mo lè gbà. Tọ́ba dìbínú tápà wò ní dúró. Gbogbo yàlẹ̀yàlẹ̀ tọ́ba yan tápà yálẹ̀ yóò sinmi àgbàjá torí irú àtúbá, èkó àtúbá, iyọ̀ àtúbá, ìpàntòrò àtúbá, ìpàntòrò jọ ẹtúbá. Ọ̀tẹ̀jọ́ ní ọ̀fọ̀rí rẹ̀ ìmọ̀ o, ọ̀tẹ̀jọ́ ọmọ àrígọ̀ gọ́ọ̀mù yeye. Níjọ́ mo gbọ́ pélé tápà ń jó, mo sáré títí, mo fẹ́ ẹ ṣubú. Mo ní nítorí owó kọ́, nítorí aṣọ kọ́, nítorí ọlá kọ́, nítorí ìsásùn ẹja ni. Tápàdé ń pe wọ́n ṣe kọ́ba ọpẹ́, wọ́n ṣe kọ́ba ọtọ́, wọ́n ṣe kọ́ba ogbó. Lọ́ba Ọlọ́run ọba Ọládọjà mọ́gàjí Ọ̀padèrè ti nígbà rẹ̀. Á tù wá lára. Ìbàdàn ò ní kan, ìpínlẹ̀ Ọ̀yọ́ ò ní tú. Á tù wá lára. Gbogbo aṣòwò jèrè wá rere ọjà jẹ. Á tù wá lára. Nígbà rẹ̀ lásìkò rẹ̀. Á tù wá